bethenga amathikithi ethuka abantu baba VIP bethenga amathikithi bethi bazojabulela amabhinqa isizwe sami lapha insasanana yesizwe sami ebesigcwele laphana isilethe ngiseluse sijabula unqontswa lapha emfukandlovu ehlabana ngekhwantamu konke lokho umkhokha odalwe uwe Duma labo zimdola bathu yirole model yakho manje ucabanga lapha emabhida nje bokuqhumisa ibhamu nje lapha uma ngabe lapha bekulimaza abantu bekuyothiwana yini into ebezigcinezekile lapha kulimaza abantu endaweni la kuhlangana khona abantu kunama section nama levels yingakho amaphoyisa same time kwenzeka lesa sigameko asondele eduze ngoba uMthandeni is a big artist kaMaskandi une hit song and uvunule umela uZulu use stage wenza inhlonipho yonke uMthandeni wendlala uza kahle kwanami uzwakahle kwanami wafunda kahle lapha kulezi impama lezi ungelovu yaqhumisa ngazo lapha nesibhakela wawadaka yabo ungelovu lapha na wakhulise kahle ungelovu yesibhaka wakufunda kalokho namhlanje ke uyindoda ke kuyabonakala ngathi uthatha isiqumo esihle kodwa hayi lesekuthi just no sidisa hayi ngidlale ngazi samoya hayi wey ubaliyela mapholo bakhe wayifumane just no sidisi ubaliyela ayike lutho umabiyela bufihlelani mabiyela ukuthi lo mcimbi wakho uzokuveza usukuveza kabi usukuveza usuthetha yipi boss noma iemployee engaphindi ivume ukusebenza ngaphansi kwesandla sakho uma ukwazi ukwenza lento ezile ukhaca ingane zabantu kabuhlungu kanje yana phathatha umbhophu ikhaca ingane zabantu stage manager obani fusekisa kwasani umuntu esifazana ufuna kube ehlonipha sonke siyahlonipha wenza umsebenzi umuntu njengele simanga yabona kuma event nje amaskandi aleli zinga nokwazi ukuthi aqoqa abantu unguzimtholi kunenhlanhla zimtholi uyazi ngiyakwazi akhule nawe uyazi ngiyakwazi wese yiNazaretha zimtholi kolo iNazaretha ayivumi lento yezini isiko lesintu ayivumi lento yezini umlobokazi umfazi oganileyo ufuna uyihloniphe ulimi lwakho luqoqa ugawululinde uyalindwa umhlanhlatho womuntu esifazane isicwacwa sakhe siseduze kakhulu kumele ehloniphe ufundisana intsha ezayo ufundisana abantu abayexpasa emsebenzini omuhle kangaka osukwenzile izinga lakhona wangimema nami awuendosa ehotela la lokusho lapha emhlanga ungibizile saxhumana nawe wangimema bekufanele ngifike ngafika nami ngoba khona inkinga esoyixoxa nawe ngasese egcine zingenza ukuthi ngingakwazi ukuphumelela ungene yabona uyazi ukuthi nginkomo ethethile sengiphumeleke lapho inamehla emhlane phela lento nokuchaza uze weqe zimthole isidingo singeka sikho uyabona abantu lapha khona nomfakalo nowini ukuba umlandeli ovelele nalo wasemzimkhulu ube nombuluthuna lona bese kuba yilo inkankane ukusonta umbombo leli elimini ekhwanta le nto is historic, you've done a marvelous job futhi le nto lengizoyilwela ukuthi iphinde ngoba amabhinqa asethuwe kakhulu ekuthiwa amaqaba zithe iningi zosklikliki azifuni lento yokuthi thina semabhinqa sikwazi ukumela imvula simela abakhaza saputho ngokwethu manje singayibulali ke leyo nto nawo umuntu lahlukana nokuchaza ukuze kweqe hlukana nokuchaza ukuze kweqe xolisa nje ke lento iphume kulento Mthandeni mfowethu nguzwile ukukhuluma lapha emsakazweni nguthola ku TikTok angilalele ya Dodo umsakazo nguthola la TikTok uchaza khona lapha la kubefundisi lapha kusena isidudle ekuthiwa uMrose manje emvelo kwalokho awume manje stop sit down ungavumi ukuthi
uyinsizwa yakweni ukwazi ukuhlonipha umuntu osifazane estage umhlonipha nasemoyeni ehamba entazana eyakwazi niyiteshi uthola inoni bese enza yonke into ngendlela okwenzeka ngayo yokuthi ulokho nawe uchazile cha hayi sesibongile mfowethu into engenamsoco le futhi ayinasidingo uzimdola it got a lot of things that he have done well nalomcimbi nalo yababalwana uNkulunkulu bengazi usekhona mina lo yabakuthiwa uNdiyane simthola siyabonga usibuyisela yakhe ehlalela lisebenzela ngelekudala ithela khona ngeke khona elinye ngilibona lengayo usuka noma yini lapha wabuyisa wonke lawo makhehla lawo wasaphutha abantu wabakhokhela kahle akunomsindo ukukhokhelana nequantum bakithi lakhona lapha noSinothi ngibona sejuluka phakathi Sinothi ubuthi ufunani equantum ngilengane weSinothi kodwa hawu usuthi uhamba uthi ke ugatshela kahle hlelo la wakini pakupaka isisu wawunga kusho kwani lokho kudala hawu sawani hayi cha ukajeni impela yabona ngoba yimina mfika ngathi kajeni kodwa ngizokhona khona ya hayi kodwa ibala ngale igama lakhe kodwa ibala ngale igama lakhe ayithi cha futhi ozongitshengisa ukuthi hayi la kwabo la likhona iphasithi hayi ngizokuthola into yami ehle yobe itraffic ithi hayi khathele mina futhi akunankinga mfethu hayi usukayibiza manje hayi angisela ngingi usuwasho Hey, ndodana. Awuseda ke amathi hali mama wena hayi. Ndodana mayimela. Hayi wena nje. Hlala nje semina. Yali meyaze ide lo meya hlala nje semina nje lapha uqoqa amabhece wafaka ehlebhini. Yekanika lo msindo. Sit down. Sengikhulumbile ngomongameli wamabhinqa ngizobriefa uhlaka laseNdlunkulu ngokuphelela kwalo ngoba uhlaka laseNdlunkulu lumi kanje uNdlunkulu kaZulu uButhelezi owaziwa njengeMyasa Zululand Thula Sizwe owesibili loyo bese kuzoba ubaba inkosi yakwaChiliza esemadungeni owesithathu loyo bese kuzoba umdidiyeli lomabutho umntwana uVanani okwaminya owesine loyo bese kuzoba ubaba Mhlongo Mshobane owesihlanu loyo nangu ngizwe lapha top 6 ay shembe top 6 yakwaZulu yimila engibambe ibreak umntwana ke nami ngifunda ngingane ngikhaselezile bazongikhulisa ubaba ngakho ngicela ningilalele ngoba ngiphethe amavelete lapha inkomo sihlanzele amabhiqini ngiyahlupha niyale ngizocela ke ukuthi ningilalele ukuze nami ngibeke kahle esilweni ngangiqinisile ngibeke kahle into bayezwa okunye ke ukugcina nci ebengicela ukunikeza isaluleko isibhekise uNdunankulu kaZulu bengicela ukuthi uNdunankulu kaZulu kulokhu kwepolitiki akuqaphele lokhu kwepolitiki ukuthi ulimi lwakhe lingagcwala ipolitiki njengoba isuka amadala nje ikakhulu usensitive sibheke izwe lakwaZulu liyakhula sibheke okhethweni ulimi lwakhe lungagcwala ipolitiki mayiphethe into sesibheke phinde futhi enze isiqiniseko sokuthi eseduze neNgonyama angasigqoki inhlobo iskipa esithinta ipolitiki ngoba lapho
uye omema ukuthunazwa kwesithunzi sakhe ngesihlalo akusona uma yenze njalo. Isikipha lesepolitiki noma ngabe usifihle ngebhantshi siyasibona. Ungakwenzi lokho. Ngiyacela. UNkulunkulu kaZulu. Kuyolekelela kakhulu lokho ekuthenini kuzo zonke izinto esibhekene nazo zibonakala ukuthi ubaba ovula izandla omukela wonke umuntu. Bese ngicela ukuthi mfowethu Duma Mtolo mawumazi mawukwazi ukufanele. Ngiyacela ukuthi nisilungise lesimo. Nigwinye ipolitiki nepain eninayo. Ngicela bafowethu. Ngiyacela nje ngendlela zonke. Xamalala MK hey yalo madoda Mkhaya siyibona umsebenzi yakho ungena ku-IEC ungena kwindawo nasenkantolo kushuthi into ayidaleni sikufisela okuhle futhi Xamalala kuzo zonke izimo obhekene nazo nawe Xamalala siyacela ukuthi ubaxwayise abalandeli bakho bangawudungi umhlaba ngenxa yokufuna ukuthi zonke izinto zenzeke ngenkani. Siyacela le free and fair yenzeke ngeqiniso. Futhi ngifuna ukuqinisekisa ukuthi imicimbi ekhona nje ethinta amaqembu ezepolitiki ngizohambela imicimbi kuphela ethinta uhulumeni. Thina amaqembu ezepolitiki angilibeke lapha. Zwakele ngiyakukhohlwa nje ima ngilibeke lapha. Khohlwa nje. Yaphapha nina bosopolitiki yaphapha nje. Hade ingane nje usweet sikuhlwile yaxumaxumayo. Phethe ama-ships ngapha nangapha kanti iyangena esikoleni. Angizi lapho mina wena ngoba. You must know it right now. I'm not coming. Umfowethu impela siyaxoxa nawe siyancokola. Umfowethu untanga yethu samngani wami kodwa cha. Angibeke lapha mfowethu. Sengishilo. Yabonga mina. Baba lo hayi.